Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yuav los piav ib zaj kwv huam los yog sab sij huam qub qub puag thaum ub lawm yom. Ntawm no ces yog peb cov dab laug lawv yom, cov dab laug lawv ces twb yog xyoo 1900 li cas ntawd lawm thiab. Kuv twb tsis nco qab lawm thiab, yog cov dab laug piav rau kuv mloog xwb. Dab laug hais tias, Ob, me tub, nej mus tham hluas nkauj li no no na no xwb yom. Ces kuv dab laug tias, Ob, me tub, puag thaum ub peb mus tham hluas nkauj, peb mus tham hluas nkauj mas muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj kawg thiab, tab sis muaj yawm txiv mas kav ntxhais tiag tiag no yom. Yawm txiv mas kav ntxhais tshaj plaws li, tab sis tus yawm txiv no mas tais tais caum li thiab no na yom. Ces kuv dab laug lawv tham mas tsis tau zoo tham li lauj. Tsuas yog mus xauj qhov tsev xwb mas yeej pib cem lawm tiag. Ces peb dab laug lawv tias, Ob, tus yawm txiv no tsis yog tias nws kav nws tus ntxhais, nws yuav yuav nws tus ntxhais thiab cas ne, cas nws mus kav tag npaum no ne. Luag teb luag chaw luag kav ntxhais luag twb tsis kav npaum no na. Cas tus yawm txiv no cas yuav kav ntxhais tag npaum no ne yom. No ces xab maim ntawd los tsuas yog xab maim es muaj muaj dab muaj ntxoog muaj tsov thiab lauj yom. Ces niag yawm txiv los tais tais caum thiab lauj, tsaus ntuj kiag ces noj hmo tag nrho ces yeej nyob hauv tsev lawm xwb yom, tsis tawm li lauj. Nyob hauv tsev xwb, ntshai dab ntshai tsov ces tag nrho zej zog los ntshai dab ntshai tsov thiab ces sawv daws nyob twj ywm hauv tsev xwb tsis tawm nraum zoov li yom. Ces niag yawm txiv no los tais tais caum thiab ces tsis tawm mus tso zis li ces pheej tho ib lub qhov rau ntawm qhov tsev ces pheej tso zis rau ntawd xwb ces txhua txhua hmo mas npua thiab nyuj mas los yaim nplij nplij npluaj npluaj tej ntawd xwb lauj yom. Tab sis tus yawm txiv no mas tais tais caum ces tso zis ntawd xwb lauj. Ces kuv dab laug lawv tas tas tseeb tus yawm txiv no cas yuav mus tais caum thiab. Ib qho no los tseem kav ntxhais tag npaum thiab yom. Peb sim siv lub tswv yim no seb, kuv dab laug lawv thiaj li pais de kiag cov nplooj cev uas peb cov Hmoob sab no mas peb hu tias nplooj cev laug cag yom. Cov txiv cev laug cag es nws laug cov cag ntev ntev tab sis nws txi cov txiv qaum liab liab es noj qab qab ntsib thiab no na. Peb hu txiv cev laug cag no tiam sis lawv lwm qhov nyob qhov twg los kuj tsis paub xyov lawv hu li cas thiab yom, ho peb mas peb hu txiv cev laug cag no. Kuv dab laug lawv mus de tau ob peb daim los ces tus yawm txiv no tso zis ntawm qhov tsev ntag lauj. Hmo tom qab yom, hmo tom qab kuv dab laug lawv thiaj rov qab mus tham, lawv thiaj de cov nplooj cev ntawd mus ces yawm txiv ntawd tso zis ntawm qhov tsev ntag lauj, npua mas los yaim nplij nplij npluaj npluaj tej ntawd. Lawv mus sawv ze ze ntawd thaum tso zis lawv tib muab txhuam kiag yawm txiv qhov chaw mos ces yawm txiv, Ob, cas nyuj yuav noj kuv qhov chaw mos los yog npua lawm no yom. Mas kuv dab laug lawv mas niam luag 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 luag, npua mas pw tsheej pawg nram tej thiab mas niam dhia mus tsuj npua, nws npua mas quaj zij zij zai zai dhia vij vij voog voog tom tej thiab lauj. Kuv dab laug mas niam luag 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 hmo ntawd mas los pw ib hmo mas twb pw tsis kaj, twb pw mas zoo li hmo twb tsis ntev twb kaj ntug lawm, lawv mas niam los tham luag tham luag tham luag ib hmo. Ces hmo tom qab ces lawv rov qab mus tham lauj. Lawv tias tus yawm txiv no kav ntxhais tej zaum peb ua li no tej zaum nws tsis kav lawm, lawv rov qab mus tham, teb pais tham, rov qab mus tham kiag lauj. Pais tham kiag ces yawm txiv los tseem kav ntxhais luaj thiab. Hmo ntawd mas tsis tshua kav lawm tiam sis chim chim cuag li noj hmo tag nrho xwb mas muab hluav taws tib tua kiag mas zaum ntug cub mas tuav ib tug tim taws tsuas yog haus luam yeeb pluj plauv pluj plauv dig dug dig dug ntawd xwb mas npaj tos es kuv dab laug lawv tuaj mas ntshe mus ntaus kiag xwb no na yom. Kuv dab laug lawv mas nqa teeb tuaj tso kiag rau ntawd, nws tej phab ntsa es xauj kiag nws niag ntxhais xwb mas nws cuam kiag tog nrov tej phab ntsa nrov nkuaj nrov nkhaj tej ntawd na yom. Mas kuv dab laug lawv mas niam ntshai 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 cuag li niag yawm txiv ntawd tias, Nej cov hluas ntawm ko mas niam saib tsis taus kuv li, saib tsis taus li mas yog hais tias tseem los txog hauv tsev no thiab mas muab ntaus kiag xwb no na yom. Ces kuv dab laug lawv thiaj tias, kuv dab laug lawv thiaj khiav rov qab los tsev lawm. Lawv thiaj coj los tham piav tham luag tham luag rau peb mas peb mas twb tsis paub los peb kuj nrog lawv luag ib kuag ib kuag ib kuag thiab yom. Ces zaj sab sij huam no kuv muab piav los xaus li no lawm xwb yom. Txawm tias piav tau tsis zoo los thov sawv daws tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj tsoom ywg sawv daws zam lub txim pub thiab.